Cetek long lo, ondung arat hajar musi pini bang lo. Lapen, pini karbiang lo aratum. Ahok pet demokratik labangso nan jipu. Pini yang sini lita kacini lah. Pini alang litum cetek long lo, karbiang long national party ke nang ni lo bumatasi. Alang litum la regional political party nang pupen joksi. Alang litum ondung pen bang lo. Je Karbiang long arjidingklui pen akemang artikel 244A autonomous state labang soke itum nang wegji lapen karbiang long jong si cingthur nang jipulte hala hello atau war nili tum nona ma keci chadam ke lapen pini litum autonomous state jong si long lo pulote ilitum arong rupunoy ilitum ahabar punoy klar bor klar chenji pen cingthur ji Bangladesh chong babdam jok ji riso ijangatum sistami labang ke nili to phan birta nang pilo je akehai sersing be APSLC long yudwing a secretary alangli gari na mika edji pusikipu pusin tum phan birta nang palelo lapen alangli kopia intention ne nitum laga cheklo yon kiwa party la tala ananga ferelo ne pilo ne ching dale hai satame nili pudulo pun me name chebohong ri bangle nang chebohong dunri punili pudulo